Hey yo, okay, alright, sengintshela indaba encane, mina ukuchuza uBreakOut ngacala ngincane ukumchuza, alright, from the first time uNkulunkulu wabanami engakafika emhlabeni buka kodwa manje ngiphila for ngicela ukubonga umntana ngicela ukubonga kibo bonke abasekhaya ngithi ngibeka isandla phezulu esinye impilo iyahlangana konke kuyahlangana noma bengibisele emuva ngizolunga ngelinye ilanga nami uNkulunkulu uzongiphendula okay alright emajaha namthi ngixoxe indzaba yami lencane ngapasta Jesu mina futhi ngikhe ngambona uke wangibusisa letintweni letiningi bengibuthi kuthi ngiyophelela lapha abaningi bebathi ngiyafall buka sengiphezulu buka sengiyarhyme mina kelijaba uJesu ngamkhetha phakathi kwabantu bonke abafungile bathi ngeke ngibe lutho kodwa buka ngiphumelele konke nginako futhi uNkulunkulu uhleta nami ngiyavuma short division alright Manje King Production our Father who art in heaven bisa wena ngegama lendodana yakho Jesu Christ Peturaza Nation banomfundisi wesimanga our Father mdale ngithi ngizokhothamela wena yikho enye inkosi ngizokhothamela our Father who art in heaven bisa wena ngegama lendodana yakho Jesu Christ yona yesa yazofela izono zethu kulomhlaba sithi sizokhuphuka one day sizophumelela sifane njengabanye abo rapper sizokhuphuka sizokhuphuka one day sizophumelela one day siyakhela maola siyakhidla round noma besibukela phansi mara masiphethe wena ngeprayer strong mode uyasiblessa each and every day siyabonga nokuthi fikele lusuku sisaphefumula ngoba kuba kuvuma manga wena mdali ngaba sikholana sibonga wena our Father who art in heaven inkosi yamakhosi nombetha amandla njengengubo Manje King Production ilo shoto phumeka sozama push kasira utubonga wena our Father who art in heaven ngibonga wena our Father Manje King Production phethe umfundisi wesimanga Banoraza Nation salute amen.